Halo cuy, ketemu lagi di channel Ade Setiawan. Hari ini gue mau hunting kereta ya. Setelah kemarin gue hunting bus, dan sekarang gue mau lihat nih kereta api Babarandek ya. Jadi buat lo yang nggak tahu Babarandek, yaitu kereta api batu bara cuy. Dan sekarang gue lagi ada di sekitar stasiun Serpong, Tangerang Selatan ya. Ya udah, kita lihat aja nih kereta Babarandeknya lewat cuy. Oke cuy, demikian video gua hari ini tentang hunting kereta Babarandek ya, atau kereta api batu bara. Jadi buat lo yang suka sama video gue, jangan lupa untuk di like, di subscribe, dan di share apabila video ini tidak berfaedah cuy. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.